Мүңү бериге. Тымны күндөр турбуттарынан республика салтата сылаһынан качертерилтелер итен несосиалны солталах объекттер төһө белемдерин туһунан суал камыгы муньяңнытта. Антон Жокуске үс нөмірді ақ осколаға үйеріне әтчілері каникул кәніне әтербәсті құнына күркалақ үйерінерге күйелінілер. Общее похолодание внутри школы, на наш взгляд, связано с низким объемом теплоносителя, который подается непосредственно батареей с котельник. Сағатылын бұхары лақтыл жетін 15 томын электронной көріңе тағысты. Әбейден туақ. Кейлі саңарам берер, кәпсәм берер гінің дұғыт. Намтастағар әбән бұдан тайтан кәлбіт хүлбі төбі сақа бұрудатын сөйілері бастық күндерін қайдақ туыра бұттырын бейгістер бөліқ біттейін білісті. Тастаха кәлбіттері ровны үсіне деле болы, кенелерге бұл месте, ұлыған қотонға месте анан онныларын бұл бұттыр. Керені көрбітден Любов Борисова кейнетін таттағы ұсты бұттыра, қартығын айылы бұтсірігер кейнені қайда қылымыттарын бүйінгі береге. Ауылықындыға ағылы бақпын, ағылы бақ кейін қолау құрадық. Антонна варты, номах варты, нахан, онны образке кейлікін надым. Әйгі сақасыр информационы берені көрі ауыз студия Алексей Семенов Лалибин дұрабыларын. Екітенші хүрбе бір сыллақы өктемге болбұд бағар түбәлтетінден, екітенші ұңғатты сылттан, екітенші хүрбе бір сылға дере бағылықтан олыр бұд кейі ұтары тәрелебіт қолуына жылы бітекті абығардың қаңғылыста прокуратура бігергетті. Санатабын екітенші хүрбе бір сылға сүрбе әтті квартиралақ опса жия бүтінді күл көмер болбұдығар төрт кейі сорыма солымыда, манттан икітті оғы, үз кейі арас әшейін ұлбыда. Оты тәтті кейі қа материалының көмен орбыттыра. Бұрыйдақ үләлі үркемегер опса және көрерістер управляйшы кампанияна ана баққа әбәңәйін сетет олар батағын түмегер жия уотын сетіме кемегер олар баққа бұру баққа уот қарсыған бағар тақсыбыда. Қолобынан жаланы сұққа үттілер. Тымны күндер турбуттарынан республика салтата сылағынан қатшер тәрілтелер итен социалны солталақ объекттер төхі бәлімдерін туынан суғал қамығы мұнағын ұтта. Видео сібәсінің ұрайын бағылықтара онына тұстақ министерісті өліхеттері төхі бәлімдің ақ олар оларын білейінерділер, сылағынан қатшер тәрілтелер толыры күйіғынан үлелі туралыларын онына ұматтық, оттық саппаға месетігер барын етінерділер. Мұнияқ түмігер вице-премьер тынны күндерге қош олайындар өлелерін туғынан, оның асасалын соталақ объекттер тұрғықтарын тұта ехтінері тұраларығар. Сордақта ата. Бүлі бәлі ғылыстырғыр әмме бүкіндерге қалан білі тұмныңда, күні жылы кәтен көрі әтшілер нүрбалу ғығар температура бүйінағыз қыразысқы тиет тұмны еден сабағылығылар. Оның сібәстен олығы жағы қатшертерттелер толырып бәлім олар оларын туынан ұлыз бұхалғын жағалат ағысты. Бір кәлім диспетчер сұлыспата бүкінерге рағайынтан тұттынарға сүбәлілер. Мұттын бұл маннық түбәлтті әтімні мен өйдірбінен бесі бол әлік. Мүбіліңе тоғынан 6-11 градус кәті ерден хабағалан тұралдар. Алғасы әрдеттен көтерілі бәтақса қалттақсы бұт түгенігер, сүйісонекке телефонынан қантан бағарар себәскі тақық қытын сөп. Антон Жокускайга үс нөмірді ақ осколаға үйерін әтшілер каникул кәніне әтербәсті ақ онына күркалақ үйерінерге көхелінілер. Тұта үйерақ қығытын үлхеттері теплоэнергия тәрілтетін бәрісті витерлерін ұңыран, температураны кәмейдеттілер онына туханнақ үләні ұйттардылар әрәрі күн бүйінгі дейірі оскола әсін бір тымны тұрар. Кластер икердыларға температура 3 градығынан қалбаңдыр. Сорықторға оннағы сатыттарға хүйбе білгетенгер. Прибордарынан бәрберкілен көрбіттері сөптөк ити тиері біт, онан тақсыбыт қалғаны бұхара сылтан оскола бәйтін үбігер, ити комтатын ұлатынарыға сайып көтігерді. Оны тағынан федеральны соғыларға Чолан Ленаға қойу туман түйірі сабағаланар, ол күрдік Нерінгірі алдан қаңалас, оны мән қаңалас Кварадинскай, онына тыңда тұхайтынан сарсыңаттан солға болғымталуа болары ұяллар. Айыныттар солға сарақта болары ниттен арғыйдық бейттен скорығынан айыныларын сөбелейлер етенде бұл күтчі ұрақ айынға тұрын ашылар, ішіге станға хасабы ұхықтақ онына әбей ұматығы ұқтасыл жалдарығар ұңыралар. Күнгі солынан тағағы тағы бұланнамыттан жүрбек кейлай 9 бірген толыла. Тейі тағы сүрін үлеті 90-ні ұйбіт әйгіттен сағаланыға.
Opsaya ağızı 15 tınca tonna terdiliyahtak, mantan 200 çata tiydi. Bilingi turgunan terliteler doğabardır tüherçen bütenereller, manıqa Dmitri Sadovnika punyakka migar jabarıkı kayattan terliler çoğu belemni oksorgaydı. Kontrolga tutabı denette. Onun tanga jağını allara akılıma usmaya lustarın umatıgınan kaçerge kıhıngı sol uygun türgenlik siterege iddi. Aspısıl tümügünden Saqa Sergar Barıt'ta 17 milyard kubikçeske metre köğ tölön ser anıttan kaçaydan bıt. Onun kördörü sülbet yedbirhin urk kısılları sabarıydı. Ondan nebe eter bolla xamiye hette birhin kördörü lapıt. Республикага гаа костоон тама Газпром компания проекттерден ураты Сурдут нефтегаз та сүрө компанияларын көрдөрүлөр эми өрө таксыбыта жайда. Маны таханан көк төлөн сетиментарды ондан электрге келлери салганар Илдар Хан Тухайтыгар эхтер битнен Газпромы кытта теңге келер сылларга алдан Ленске нерингири өлөхме орионергер газ таханы үлөтө ыдылдыга. Ne elektrik gaz tahanına doktor bollaqka 2 tanca hürbek kisilge 3 tanca 600 ebiye gaz otakar kolbonna. Oanna kahandağını bol batak tutuğunu magistraline setimine onurugu uğurluğunda. Ol kurduk barata 233 kilometr gaz turbata ular iddi. Sosyalin gaz tahanına 2 tanca 600 biyon hette jene kolbatılar, onun bildirini bilanı tösü sürbe hette birin ahara düştüler. Bilgi bilan asbıt sıltan kalsı soğa, üleni ühe bülüge bülüge, Gornayga kebayga Lenskega mehanlaska namga hanlaska çorupçiga jatayga ona jukuske gitaqtara. Saqatılın anıgı nimanı tuhanan targattaqqa qırstataqqa bilingekem itçata ortoz hastağdı jon bilektere sergektere. Ol bihitnan saqatılın baharlaq tuljitin 15 tomun elektronnay körüngä tağıstı. İyatılı xarıstır ve nasayınlarar ulaşan üleni Gümanitarın Çinçi İnstitutu gar sudarstıvın naysa kahananın ordular, anıqa elektronnay tılgıtı neylenye uopsay arangata tuttarı gar ve naukul hattarı gar tıl berektahtarı garden salalatılar. İnternet kiyen kuyarın konutu gar saqatılın baharılağ tılgıtın listere bir-bir arılan iheller. Tılgıt elektronik körüngər 15 tom barda kolban, ağıvan tığınçıdan taqsa tıl bir köhüngü tihikke kibdem. Olin saqalı uana nuçalı salalardaq. Össe anan minen naukağa etenne uapsay könleri tuttarga diyen ararılıbıta orduk tabıgastaq. Könleri tuttuğu diyen künnağı tuttuğu gə olu bətər Bega olanlar tehekallarından udobnay gene onlara tatbutsep. Olehen ebitin tuak kehili sangaram birer kepsen birer gene ngadut. Onda hanım bu kenige PDF animirovanlay variant taksa. Andak listelerden arayan karyok kahap. Neylene uapsay arağıtıgır analağı salağı kepsiye den sintezatırdağ. İnternet sigeğe bişetten baran, çe den soruydağına tıl soltata ille dorğonluğ kualas duraya tüher. Kühün den tıl, bastağı öyde büle, at tıl, sıl samay tümnü keme. Artıys Aleksandr Borisov kolha kidde. Bastaykı erkehi bu internetke taqsabıt kualıha boğalar. Ete kualas kümetinin bu tılgit materialları nere bol bakka, kaya bağarar elektronnay material tekstin eme ılan istek kohab. Kılıbıra kakaktaktan bıhan ılan bu manna kildedakka olanı audio knyiga kuduk kepsan berinsip. Ona ağan elektronay tılgıt kualağın kopyalanlan sotavay telefonu kildereğe uana salgı sosyalnay sitimlerinden targatı kısıp. Anı nauşna ilüheterge anamıkka tohtotokko saqatıla uanca körüngünen sidelenen ugullu büt. Tıl öyrahtı ahtırger uana naukağa ülelirjonu emiye olus tuhalağ. Üçge eden hübüle bitim bu kolubur eben tılıttan, ebenki tılıttan, tiri tılları körüyük kohübe bit. Kolubur bu kanlık tıl kit bitin, sol tatın, tıl bağın bilbep bollağına, kehin uçalı da huruydağına kaya bağarar bu ötçat bu tılı bulan sol tatın üreten sebebi. Tıl tuak sol tılağın bilerge üreterge taytarılağ taybaran kömetirek buluğum. Sitimneğ sağanı sayınlarar öyanyuda tılcıkka kirbit tıllardan tağılı bit. Bu ağağın tanınca tılı barıtın nardan kahıs kas bu kuvalağ tılı o kahıs bu kuvata kanlık boğaların onu bet automatik taharar. Bileyim paka bir şablonga turar
Oların ek sıyı ebillenihe. Bıharılağ tılgıt elektronik körüngün Gumanitarnay İnstitut uşuanaydıra Sudarstıvanay Sakahınan oğurdular. Salgı östü bayıtan, diringeten, tupsaran iyahtıra. Tablındağına elektronik tılgıt, kihini kıtta uu sağalı kepseter. Seher-geher gına tobul uahtıram. Ondan bıharılağ tılgıt, kuyar sitimigar kibitem, törebüt törüt tılbıt, saydığı dolgunugar oğuz tarbatıgar, oğuz sualtalağ. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Almaz Ergen ban açıgı yuvanına 9 biznesi öyen çepçetilak programatın salgıga. Kolobra aspet salgı ban 2 milyar solkobay summalak ağız birinna krediti bir bide. Bu barıl kömetinin inflasyonu bir tahımına tutan oluqqo orduk soltalak tabar sınıntın öre tahar batıqtara. Ondan bugün ban ületin torumunu yuvanına bu yılgı salgı bulanın İldarxan Munyağar kördüler. Ol kürdük ılınılı baharılar atı ergen salatıgar. Onu sergi tutuğa, solun oruğa, tığa kayıstıvıdan, onu oluğun jahak komunalina kayıstıvıdan salalargar ulaqan soltalağın ette. Etende sosialine bir ekterri ol higar saha serin oluqtuğun kartata salgı saydıqtağın idda. İkidence hürbeyi sılgı üle tahamın ürdetti nasionalina bir ekke ebi hette terlilten ekiller ekterri. Bu bir ek sağa oluqa kiretin saha seritten 15 terlilte sığarılıbıda. Oltumigar 400 spesialist anal uyrağı asta. Ondan bu yıl üle sılgar söptü behenlerine bir össü hette 15 kihini üretir ektere. Manı tahanan kişelle ahtık 10-10 taharıga 5 breyek bulanlanar, ol itinen regionnağı öybül 10 hılluğa. Gornay Luhugar Sine Beskölü Xariyalağ ayılığa uğratı karsanlar seddere otlara sağasirin kent tuttuğundan bolallar. Bugün Rusya'a sedaq inayları kılı sölü karıstır. Karayar tıtılıbat seddar günlerigar söptü bəhinlerin bilgi Gornay daha kellegeler bit. An ayılgı sinə onna Gornay Luhun ayılığa karıstalın inspeksiyası spesialistlerin kıtta ülelerin setihilerin bulanların bilisidler. An ayılgı sinə parkata Gornay Luhun seddikten otuttan. Otur iki yılı yüz bürgen yeni, ılan tanıyan sıtar. Kanılas, ölüyüküme, bülüyü, onu üyehe bülü ulusların kıtta bıystahar. Manı toğuz kihilak kelektiyip, körer karayar. Sağa serin oluq toğuktara, bılırıngıttan bir urta köstüğünü. Tıympınan bize nari, kömül barbıd biz onların. Karanatçıla adiyen serge kıstan turalların. Kelen körektörün söp. Bılırıngı ülevitin tümükte atakana bihi park ördünen 30 ağız eridoy mereperiyatı oğurdu bu. Tığınca 600-400 turist kalan asta. Onunla bılırın bir deste ağız kolların kıtta ürülenmi Semen Petrovich Danilov, onunla Afanasi Nikolaevich oskolların kıtta ürülenmi Sasko onunla sayıngı lağır tırı büyüp. Onunla oğullağına Sas maranlar Sine kayıların kördü tırı olur. Gününden maranlar ekspedisiyede. Ondan bu sayınca bir emeğe baranlar bu Hine Park'a üneylerin, kütördörün, balıkların onu uutun yöretenler nauşna-praktiske konferensiyalarga material komik kermitler. Orası karıstanar, ıtık keresidder, bir kelim tihiklerin, üretiyi, onunla sayınları uluspıt inspektörlerin sürün kayıskalara. Oluqtuğa kayıqa karıstabıl inspeksiyata, anardas körüğününe manahınana nere, direktan makka. Kaz bir dil usulaktağa tulalı rayıqatıgar. Uratı bulkomta uğrarın setiher. Bihem ukatıl doydu bütün terebi dayıl qabıtın körü istiydi. Otan epitigar xamıtıgar bar. Onu nehliyine de barata ödüyür, barı kömülü hatırlar. Ondan taqqa inspektör de akbit. Ülelehəllər ordu geti bir texnikiske meripriyatiyaga, ekolojiske virahtahenge sırdatıga. Gornaydar. Jon Serge Sinyanar Serin, Teriyegel Ölüheller. An ayılgı Sine Parkatın kelektiğine bu sılgı bir sana marşrutu. Üreten, Serin otun belemden, ayılkanı kıtarı eğedemine ahtık. Altıhar bağlı ahtarga, arayal bulanına ahtar. Mekhima Duskay Mekhuta, Meddigastak, Gornay. Iras Khanna, Saqa Söhütün elbeterge idetiyer, Saqa Söhüt eterlikte aspıt sıl bütehik günlerger, nan tas tağar, ebem bıtan taytan, hülbet ebe, Saqa Borodatın çömülötünün deyen ağıbıttıra. Namına kəlbet xorğır mustahtır bastığı günlerin qaydaq turabıttırın, tulalır uslubini qaydaq ılımıttırın, Nurgiana Romanova deyen bilistir.
Нам тастағар за техникадан үрелер Ольга Аргунова сақы сөйгілерін әбән бұтантайтан бәйті ағылсы бұта. Сөйгілер 2 час күрді көтін сөмілеттін түхәт түнлері тастағы аянна бұттар. Тастағы деленетігар маннық әлбәқ сөйгі кәлейті бастығы түген. Дөндір бәлері де сөйк біттері қаты наға үш өйдік тоқты проблемата хоқ самолеттарғыр кері алылар дебіттері. Оны сөйбе төбеға болғаны маннық 5-ті төбе оңырын маннық 4 маханан туспа атсек оңыттар бұттара төлетчіктар. Оны 5-ті төбе барыта кейрен бара наға спокойнайдық үш өйбайдық туран кәлбіттері. Саңа сөйгілер тастағы кәлбеттері ровны үсіне деле болды. Кенелерге бұл месте, Улахан Котонға месте анан онныларын бұл бұттар. Оны бастан келелергер біле ары күтті соғы сөйбет болдықтарына білеген кейіне чүгі хатар бұл бұттар, кейі илейдің біл біттер. Үш-күшің. Иті күрдің саңа кәлбет сөйгілер ұғын көрідері иткет түнен байылан тұралылар, тағырджа аны састық сұқтарам. Бар одалар кәлектерін инене дойдуларғар бір үй күрдің карантинға тұрбұттар. Науқы сөйгілері болаларын бұғытынан манна ұй айы аналыстан ұқтара, ұяғынан ұқтара. Кылабын ая бастығы долғы тулақ күндерін әтенге аспыттар. Аяны ен толуян келелері қайылары. Хам үші өппұтын ағыламыды. Сиетен тұрып өппұт. Білін дағынан бақа үші бүтін әресен тұралыр. Қотонғы сүйіхі әлбәбітінен бүкіндерге бір үліхеті әбі ұлықтыра. Дағытын әттеққа тастаққа сұға сүйіхітін кейіне болар научынай стационар тұтылы тұрар. Аспыт сайын саңа сайылық үліға келбіті. Оның келер өттігер сұға бар одатын еңен тоңын үйретектірі. Юрген Романова, Энергетик Рошапкин, Саха телевидениеде Намылуға. Энергия қарды конференцияға түнінші әттөйістен тақсы үрені әтші бейтін бірайығын көміскәті, оның жүкізгеге үрбәттіс өтігілінің тұлдар академик Ларионов атынан республикада конференция түміктенне. Бұйылғы тәрәңгі 39 секцияға балтара түнінчеттен тақсы бірайықтары білгендерділер, оның 309 эксперт үлеләті. Бары лауреаттар, дипломаттар, дойду ирақа министерствәтігітар конференцияларығар күттар ехін іспиякка келділер. Құрқыттан бе яқы ұлықан хайды ұлақтық, креативнай, онына культурология түгер үлелер ұлықан күсті ақтар. Оны тағынан ханға технологияларға, робототехника, информационный технологияларға интересіне үлелер әлбәқ көңілілер. Оны тағынан мен ұлықандық етекпін бағарабын бұ Мирне, Нерингри, Ленске көрді хердеттен үшігей туаққа минералогияға, туақ ханға болдағына горына делаған бартығар аналлақ күсті ақ үлелер бар болылар. Онтон бүгіннерге Аммалуғын Сомарсын ұрттос құлатығыр ұлыс бастықы құлыбатын политический деятел Афанасий Рязанский үтіуі атын ғерділер. Аммалуғын бұтырусқа ұлыстан арарын тұспа административный территория бұғытынан түріттеспет, бәйтін кімігер ұғылытчылақ, жағылқа салаятшы, ұлыс бастық ұлыбата Афанасий Рязанский болар. Бұл Афанасий Петрович тіреуіті 100 бейін сылын көрсе, ұлыс үрдінен үгіз тіреуін ұтылары бұланынар. Онтан бір бастықыларынан Афанасий Рязанский атын Сомарсын ортос қолатығыр үйрілі бұғығымайғыға емелі болла. Афанасий Петрович Рязанский аты бейіға ұсқолаудерің мүті ұлған чести ханығын бейігіне атын чести ақтық жа жақтақ бұд, онына мәлі ауыл бұтақ болықтақ бұра аты бұл ұлған қамсағын сүйіз бейін үбіліне сылынан тұмамет ұлған қамсағын болырыл ханығын. Бәлі күнгі Афанасий Петрович Рязанский сені Александра Ноева кәлін күттінілла. Әттен бұл менолық бар олық аңбастығы бұл ғамай оған үйрілі әттіген. Оныттың бұл білін жоным, ем ем балыры болыр. Төхері соғы өйірі, долғы өтілері өбіте болыр, демін қайыбын. Оныты, әм оған кейі боларын әттің бұл кәнекі бәм дағыны өте қасығамын үйріп бетім. Үкітінші сүрбі өйсіл Аммалуғығыр исторический нәлестіве Этенна дойдуға берінілің бола үйті сылы білдерілі бітінен, Этенна үлөйдіқ сылдар шәршілерінен үгіз тірәхінлер ұтылдықтырам. Мұнтан бір сүрін тірәхінен Афанасий Петрович тірәбіті 100 бейін сылығаранылақ Қолахан ұғық түргеді тәрілігі. Әті бұйылғы ППМИ программатыр күттім ұтыттым бі Афанасий Петрович Рязанский атынан часовня, Афанасийская часовня тұғын Әптік вейзіне комплексіне проекті келдерімі тұл күйіл ақ болып бұта. Оны бұғайын әттін оңырықты ақ бұт, үлітік алынықты ақ. Оны тәңі күстігер, онына сайылығыр, ұлған аспыт, өтек түрігер әттін өйдөбіндік тағын, онына өйдөбіндік бірелері тұрырықты ақ бұт.
Bu kurduk ulusbut bastığı kulübü da Fanasi Rizanski ütüyata üyenin oradan ergillen kelen ıtıgılanlara bir doydula ahtarın keler kençari çatı üyerder onna dolgutar. Tamara Smetanina, İlya Lütgen, Saha Televideniyete, Amma. Saha bastığı idete ibit hudohunyuga Ivan Vasilyevich Popov onna ıstapan beresekev istin doğurdu huların tuğunan kapsir kereni körbüdden Lubov Borisova kinetin tahta ustubuttara. Kartına ayılı bir sirger kineni hayda kılmıttırın tahta ta kollegalarım seddatallar. Сайын таттаға айыллы бұт керәне кистеленнәк беләғи ажуы амтағы-амтағыя арияр күрдік Джон Хиен олырын бүйіс бүтінгі кейіне кетігір кейірін олырын көрді. Қойдаққа тыл бараны қарағы магнитар таатта бұт маңы айылғата білер Джон Мұт сірбіт оппыт. Мантан селісті әкепсен іптен сенәрені әбей көбітен Любовь Борисова өсі бір бұ ұғылучы айымнита таатталарға чақчы да но дәтен дәттерді. Режиссер Арас Жылқаныкытта керәне жүйрелен кере әргетчі өйден әрекөрі Kadiyan sananı ağacı o üyesketer, köreçünü abılır çap çarası uyağız tığınnağ ayımnını çoçuyan tarbıt. Her dindikçileri var kimin espritleri. Bastığı gün ustar dağbıdına kurulas ardağ çüştere. Hatan ustu otu tağını. Smena bu tağdan mı atan. Gınan bana o kanitin buru bu tağdan kalla, bahar bu tağdan kalla. Ola kadar mınık hiddi üter kupal bar kıdık. Kineni ırıtıhıga papoftar sıcanlara oynayabıdı bir dödülahtarabı sanaların üllesten uğullubu tügenlerin ahtan turan kine kihi sallar ülüskenler ületin ütümenler kihi kamnitin tümügür ekranına taksarın soğa maktaya beliyeti ettiler, ayar bölükkü maktalların ettiler. Istapan birisi kaparolun oynayabıdı Aleksandr Çığçakıbı kine kanitten tuta subu kören olurun elbək kihi atınırı kurduk tutunna. Ol kurduk kini uabarağın kineğe kihi ılınar itek. Yer jingoloqqa emiye qanılı boluw diye kurduk sanır. Arılıqınnadı. Behev qalawur min nahawulqanıga ahallı bapı ahallı bakiyim qalaw kuratı. Antan navartı nolaq vartı naham onu obraske kiliqınnadı. Bu kehi qaydağı antun bartı nüyere tamaram bitdi. Bu ayımını beytin bu kene toqulda bitin tıyna ba. Menim anı illustrasiya bol bataq nurçan ettaqqa. Иван Васильевич қартыскаларын тілінерер арас жылқыны сетімнер онына қанна да керені өйден көрер. Біреген түтен ерер жоғыру жүхуяр айымнені қас бірдей кей көрен, ол саң цитарей етін ұғығынларын бағырабыд. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саға телевидениеті, Татта. Азия олары ikkis кыңгы ойнуу сагаланара төрдөн тантасы конукка алла. Бу ойнууну Кемеровской область идары белемнен исип сүлгөн ерсиндер. Куз баскетболокта ойнууга сага сериттен 6-14 спортсмен кыттыга. Эдер спортсмендер бит хоккейге, шорт-трекке, кайгарга, сноубордго куракта яктыра билген хоккеистер онда шорт-трекке кыттар оголор Эллей Батур музды бареске белемнен эсилдалар. Онтон ол ойнууга Кемерова тиен эми эрчилден баран куракта Бүгінгі соңғы мәтіні көрдік. Салғы беребетін геополитиканы ұрытар сәмсі рубрика салғыға. Кәсі Қадиров. Өте күн болдың. Аспыт неделеға Америка Холбоқта штаттарын, Берестебетелер палатырын бірседәтілін жә кімнекен астылылар. Тоғы кімнекен аз дейбіні? Тоғы детаққа маңнық дөет күн ұстата парламент 15-ті тұқтырген, Голастан халаячытын талбыта бука андойду устуриотыгар дағаны, ханна дағаны сулуа болу. Былырын Тайваңы тиен ағыс айданын тардыбыт, бабыс кабыт, Ненси Пелосонлугар, айық конуғынан биохон ағыс сағын туалар Кевин Маккарти ден кейіне таллылар. Бу Маккарти опыттақ политик, 2-6 лақтан конгрессмен әбіт, 2-9 лақтан Аллара Палатағаты, республиканистар лидерлерін холбуячы, 2-14 лақтан бу фракцияны Hala yerebet. Trump Biden'ı kotturun bıbarı bilinmet bola hatır kemiger kini Trump'ı öbüte onun Trump hallata diye kohep. Dilağa kini tuhugar kolastan tüet kini bıha talbapıt süre bertengin diyen Trump bertin jonun ıngıran turar. Çakçıta Kıybıt Parti Respublikanistler bebelerin kıtta dinik bir tılga kipsipekke ör olurdular. Toğa bu McCarthy'ni bertin jonu hirdiler dil bollaqa Horoq jaray republikanistler bu kihini ahara hımnağaz demokratlar deki engin den buruydu urebit. Anı McCarthy urut Ukrayna'a kömüne ağayatığım
Arasiyanı kıtta bile Ukrayna'na, Ukrayna'a proksik irsi baratorak kemiger oboronu büccetitten hette 15 milyar dolar hep bitiren ayetim diyen tıllas bit. Onun horoktor bu respublikanistler bəyərin ikkardılargar aydanına axtara bittiyen toyonuna avutlar. Ondan bihigi kongreska kim hareket axtan hanatın sonluğuna bittiye qayın. Doğdiye taqqa McCarthy iti utarar bətin partiyatın jonugar tugere erenleren, tugamit dukkınan itin ne tavıldı bu buluqtağ. Bu jara respublikanistler bülöktörü kokus svobodu diyen bətin attan mı tabit? Bu bölük kendiki kemine balayda bətin hanatın sonluğur bol budu. McCarthy'ni bətin dağını bilgin cahayıqtırın söp kurduk. Kolu bırak hasta holtalağ kemit ekke kiri ektere, onu erenler bitter. Kanlık bağırar kemine McCarthy'ni ustuqtırın söp. Bu fraksiya heger bar fraksiya kokus svobodu çilenlere Ukrayna ilsenigar Amerika orohorun hoçça bacça hübülevetler bit. Kokus svobodu toyuna Scott Perry diyen kihi Döyede Ukrayna cekki bollar bin, Arasiyeni kıtta proksi heri bolla turarın utarabın diyen ağağıstık eten turar. Anı Marjorie Taylor Greene diyen cahtar, bayanına kömeni audit tığ büt diyen eme eten turar. İnne gınan, Zelenskay bağırdağın ayı kömeni ıları anı toktuğu diye xayın, Respublikanistler sımdan bir dahtırına össö kıtağınak kokus svobodu diyen bartıya heger bartıya lahtırabit. Anı ıski beriğe görsü yok kaderi.